أنا خالد دار أولي إلى اليمن. كنت أعاني من انسداد مثل الجيوب الأنفية واللحمية وانحراف في الحوض وتنبيه القيمان، وكان هذا يضايقني في التنفس حتى أنه في الليل ما أستطيع أن أتنفس أو أنام بشكل طبيعي، وعانيت من هذه المشكلة فترة طويلة، وحاولت في عدة أماكن أو بلدان شيء إجراء العملية، ولكنهم كانوا يعتمدون بسبب بعض الأعراض القلبية ويعني التخدير الذي يجرى، وكان يعني العلاجات معي دائما كلها بخاخات أو شيء للتنفس فقط خفيف. ولكن جيت إلى الهند إلى مستشفى مانجو سيناء، ولدى الدكتور كولان، وحقيقة أنه أجرى لي العملية بنجاح، والحمد لله أعاد العظم وأزال اللحمية، وأصبح التنفس عندي شيء طبيعي ومريح جدا وناجحة يعني 100%، والحمد لله. شكري للدكتور وللمستشفى وللعامل الجديد، وأتمنى لهم مزيد من التقدم يعني والتحسن في كل المجالات، وهذه شهادة تبقى للمستشفى ولمن يريد أن يعالج فيه. تحياتي من الجميع. Hello everyone, I'd like to discuss an interesting case of a 72-year-old man from Yemen. He has underlying conditions like diabetes, hypertension, and he had nasal obstruction and stuffiness. On examination, we found out that he had a deviated nasal septum. He even had middle turbinate was having air, we call it as concha bullosa, and he had inferior turbinate hypertrophy, which was not letting him breathe, and he was snoring, and he was having a very difficult time. We had counseled him about the surgery and he was very willing. Seeing the age of the patient and other associated risks, it was a difficult case to do, but we successfully did it in a very short duration of time. The patient and his attendants are very happy, and I'm also satisfied with the results. And I wish him all the best in the future with good health and good spirits.